أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حمد و هر جوی الله رب رب عالمية صلاة والسلام خدا لسر پیغمبر مدن سيد و سرور و رزان و سروک می محمد علیه الصلاة والسلام. و لسر مالباتا و هیجا و هوال و هوگرن و گودریا خدا به جهاد و خبات و برخودان کرنا. و لسر چقای گل پی ریچ و شقاوة ممشن حتی رجا دامی حتی رجا قیامت. گلی تماشاوانا گلی خوشک براین هیجا السلام علیکم و رحمة الله و برکاته. وان تبدأ بخيرات ستشوارات أهلا وسهلا. گلی تماشاوانا به سه تخلیط جیرانا. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. چاوای سیدای متن دسته. جانت صاحب خودش راضی به قوت بیش برام. خودش راضی به سیدا. القرج داغي. ايه. اواها او قولا ابي او كهنيه ان ابا ويا نورمال دولت چکرنه دولت یا پیشا گری دانه حیوان تین سر خراب ما في دخل. يعني كهنيه ان كهني تنا. لا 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 جور ده هلا قرج داغي كم تيسر. ها كم تيسر باشا باشا والله جبو حيوان باشا. إيسا قرالغ سيدايمه. أنا والله خد تعالى رحمه وبركته بسلمة بشيني كان بيتش. آمين سيدايمه. سيدا سواكي مش تهابو سيدا. بله كرم كفرمو. سيدا از بیا خواستم تپرس بکنم. سيدا ایرو ایشه معروف کی مثلا جیده به و ای هوار قیمه بگینه دلغه به درباس که تو حقی به چاوا بده. والله بهر هواي مو انا كنت نازل خب هواري خب بكي خوش انا که خب هر هوای مو ببکی مثلا اشتا زنگین تر بم از انا که خب بکم يعني اشتا خورت از خورت بم ضعيف به از انا که خب بکم يعني تشك الا از خوشتا زيد تر ببینم و بچعبکی کیم و بچوکل تبمزنم يعني گناه کی مصنع يعني بگو خدا تعالى ببلا قومك قومك دينك بگو او جوی چتر به او گو از حنکه خب بیت کم لبا خودش به چترا ببلا پیرک حنکه خب پیرک دینک بلکه او پیرکا کو حنکه خب بیت که بلکه جنابه چتر يعني. ولا سيدا سوالا معاوية وسيدا مقول سيدا جا إيروج ولا تبل ديار بكري قل ها؟ بازي بازيتايا. سيدا الله بجي بسرعة بس سكراني أجي وستير الروجي ما سيدا غرب نشتم السياقاني ده. خد تعالى قبول بك روجيات وخد بركة بخي بازيتا ومال ومكيتا وأولاد خدانا بركة بخي وهذا إن شاء الله. خديش ترى سيدا خديش ترى سيدا. ولا أم نكار روجي بگیرن هاوایا تیجی شوانی و تروجی بگیره نولو. والله سيدا çok şükür روجي أخذ ما ما تموز ما تموز من دا پس گرفتی ما میرم کام بگیرم. یا ده حیوا هاوینی دا ایگو روجی دگرن هنا ایدی به حیوا بهاری چاوم هون کاری روجی بگیرن. ای والله سيدا çok şükür دست دست ما ور حیا اداره ما بدم دگرن. آره. یا کی کی ورده کنه ماشاءالله چقدر خدا تعالی خوش چکرنا ماشاءالله. سيدا اور آب قیدی نزیکی گندی. نزیکی گند بر مال من بلاد گند شینه تو ای خلیات بکی قرش آقی ناستک. ای خلیات زانه. اجي خلیامه. Nêzî Diyarbekirê. Ha nêzî Diyarbekirê ma giş tev em tev giş hev nas dikin hevalê me yê Seyda hene Mele Kerbela Mele Muzafer Mele Mizgî em giş tev giş tê mêvaniya me em giş hev nas dikin. Baş baş baş. Xwedê Teala alîkar be inşallah. Xwedê ji te razî be Seyda. Êsira tamam de Xwedê rehetiyê bide te em te pir negir. Ser çava Xwedê. Hedîsekê bêjim dibê sê qismê cîrana hene. Sê qismê cîrana. Niha bêjim tu jî guhê xwe bidî de. Sê qismê cîrana. Ha Seyda. Ha neka bigira xatirê te wî dazê bêjim. Tamam. Ser çavara. Cîrana. Pêxemberê me dibê cîran sê qism in. Cîranê herî kêm ê ku heqê wî stû te de heye heqek. Cîran heye ku heqekî wî stû te de heye. Cîran heye ku du heqê wî stû te de hene. Cîran heye ku sê heqê wî stû te de hene. Cîranê bi heqekî, cîranê bi du heqa û cîranê bi sê heqa. Ew kî ne? Cîranê ku bi heqekî bê ew cîranê ku muşrik bê ne Müslüman be ew ê heqekî wî stû te de heye. Heqê cîran tê. Bo ku cîranê te ya heqekî wî stû te de heye. Yanî tê qenciya lê bikê, alîkariya wî çê bikê, nexweşiyê wî çê bû tê herê serdana wî, tê pê re muameleke xweş bikê, wî re hesiz nakê, xayintiyê, sixtekariyê lê nakê ew heqê cîrantiyê. Ji bo ku heval, hevalê îbo, kerem ke bi xêr hatî. Hevalê îbo. Cîranê te yî Misliman du heqê wî stû te de hene. Hem heqê Îslamê û hem heqê cîrantiyê ev di du. Û cîranê ku sê heqê wî hene ew cîranê ku aqrebayê te bê. Hem heqê cîrantiyê, hem heqê Îslamê û hem heqê aqrebatîtiyê. Ku aqrebayê te bê, xweyiyê te bê sê heq, sê heqê wî stû te de hene. Hem aqreba ye, jalîkî be aqreba ye, û jalîkî be Misliman e û jaliyekî be jî cîranê te ye. Fehmû gelî temaşevanan. Rabbê alemê di suretê Nîsa ayeta yekê de dibe ya eyuhen nas gelî mirova îtteqû rabbekum teqwayiya Rabbê xwe bikin ew Rabbê wê ku ellezî Xelaqakum min nefsin wahîde we ji yek nefsekê çêkiriye yanî ji Adem. Û jina wî jî jê çêkiriye. Heval Kerem kam. Xêratî hevalê Eriklî. Kerem ka heval. Tu naştawê selam aleykum. Evet xeber nadê bi xatirê te naxwe. Oxir bê ser çavê min re hatî. Û teqwaya wî Rabbê xwe bikin wî Allahê go hûn pê tişta dixwazin û ji heqê aqreba jî guhdar bin lewra xwe Teala heya wî ji we heye. Dîsa Xwedê Teala di suretê Nîsa ayeta 36 da dibê we'budullaha îbadet ji Allah re bikin. Îbadet çi ye? Ne li mêjî rojî tenê ya. Îbadet emr û fermanê Xwedê hemû hemû bêne cih. Tişta ku Xuda gotî bike bike ya ku gotî neke neke. Ne heme li mêjî rojî tenê. Aha. Û tu şirîka jê re çênekin. Şirîk çi ne gelî temaşevana? Got tu Ji xeyrî Allah qanûnê Allah Teala tu qanûnê hinek însanê dî jî tu qebûl bikî. Tu heqê hakimiyetê ji xeyrî Allah tu bidê hinek kesê din tewakile şirîkê Xwedê. Û bi dê û bavê xwe re qenc bin. Û bi aqrebayê xwe û bi yetîma û bi miskîna û bi wî cîranê ku aqrebayê te ya û wî cîranê ku li kêleka te ya û wî cîranê xerîb û ê rêwengî ê ku di rê de mana û ew ê ku di bin destê we de ne wan cariye û kolê we jî qenciyê li wan bikin, zulmê li wan nekin. Xwedê Teala hej însanê bi qurra û xwe mezindêr Xwedê Teala hej wan nake. Arê gelê temaşevana. Ya ev derzî rojê xira nakin. Selamu aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Nasılsın dayı? Başın canı desabı. Un çavanım başın. Başa. Kırmancı zanı ne faham kir? Ne faham kir kırmancı? Kırmancı zanı? Böyle böyle kurmancım. Ez ne kırmancı zanı? Sen nerelisin? Ben Antepliyim. Ha, sen kurmancı zanı? Ne zanı valla? Az biliyor yani. Az bir şey biliyorum. Aynen mesela. Buyurun. Sormak istediğin sorular var mı? Canın sağlığı dayı. Benim arkadaş zaten bana öğretiyor az Türk mü? Çok güzel. Aferin. Sana da arkadaşına da aferin. Birbirimize dini öğretmek çok güzeldir. Aferin. Aynen dayı. Sağ ol. Allah razı olsun. Sen nerelisin dayı? Ben Mardinliyim. Mardin baş tacısın. Hey dayı bir sen bir emrin varsa söyle. Dayı Allah rahatlık versin. Sen çavi mira ehlen ve sahlen. Sağ ol dayı görüşürüz. Gelê temaşevana, gelê xuşk û birayên hêja. Peyxemberê me sê neqla gotiya îman naniya, îman naniya, îman naniya. Ashabiya got ya Resulê Xwedê ev kî ye vê got îman naniya? Peyxember got ew ê got cîran ji zerara wî ne ewle bê. Yani got cîranê te li te ne ewle bê. Zanivê got tê zerarekê bidî da. Tê xayintiyekê bikê, tê diziya wî bikê, tê zerarekê bidî da got cîranê te li te ne ewle bê. Hingî naxwe di îmana te de pirsgirêk heye. Yani ew ê got cîranê wî lê ne ewle bê ew naçe cennetê. Yani heta cezayê xwe nebûnênê got Müslüman bê heta cezayê xwe nebûnênê ew naçe cennetê. Kerem kinê got kamerayê dişênê bila werê. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelî temaşevana kerem kin ferm û êgo kamerayê bişênin bila we. Havale Muhammed. Havale Muhammed. Selamünaleyküm hocam. Selamun aleyküm. Nasılsın hocam? İyisin. Nerede gidiyorsun? Hastaneye gidiyorum hocam ya. Neredesin? Ben Sinopluyum. Siz de mi tek taklısınız hocam? Öyle ya. Durumlar ne gösteriyor hocam? İyi mi? İslam'a aykırı bir şey, hikayenin paylaşım yapıyor. Hem de İslam'ı anlatıyor. Allah'ın mesajlarını Hmm. Anladım hocam. Ben de zaten ormanda öyle tanıttığım videolar atıyorum. Başka bir şey yapmıyorum. Bugün de zaten 21 gün sokağa çıkma yasağı var diye öyle geziyor. Anahtarımızı ayarlıyor. Siz de bu durumlar ne gösterecek hocam virüslerde? aynı olarak aynı olarak. Kesê ku îman û baweriya wî bi Allah Teala hebe bila eziyetê nede cîranê xwe. Baweriya te bi Allah Teala heye naxwe eziyetê nede cîranê xwe. Ji Resûlê Xuda hatiye pirsîn ma gunehê herî mezin kîjan e li cem Allah Teala? Pêxember got ew e tu şirîka jê re çêkî û wî tu çêkiriya. Peyre kîjan e? Got tu zarwa xwe bikuje ji tirsa feqîriyê. Peyre kîjana got tu bi cîrana xwe re tu zinayê bikê Xwedê Teala ev ya kiriye gunê herî mezin. Yanî cîran li cîranî xayîntiyê bike bi her hawayî. Wê dî jalî namûsê wê dî hê pîstir hê xirabtir. Ev nexweşî ke vî zemanî zehf. Ya tu mêzênê bi ê zewcandî ra jin a bi mêra tu mêzênê bi hineke dî re radibê rûdinê. Zilamî zewcandiye bi hineke dî re radibê rûdinê. Neûzü billah Xwedê me li bisirênê. Hevalê Yasîn ser serê min ser çavê min re Yasîn tişkûdê Hevalê Izzetê Polat were kerem ka. Hevalê Musa kerem ka. Kerem kin kî tê bila werê. Hevalê haş firfêlê ser çavar ane wesalen ya zina tişekî zehf fahş û çepal û pîsa. Çi zilam çi pîrek. Zina ji her duare jî pîsa. Aleyküm selam. Ev kripto, ev bitcoin haram ama xwe jê dûr bike. Gelê temaşevanan. Aleyküm selam. Ya ev tedît bê cezalî yarış. Ev tiştekî zaf pîs û çepal e. Haram e guneh e. Ya tu ji xwe re tu yayînê canî yayînê dikê û xelk ji te re tu tişta qenc û baş bêjê tiştê haram û çepal û fehş û pîs bila nebe weke va fenomenê TikTokê. Ya ev yek heye hemû jiya me bêja. Avan fenomenê TikTokê 5000 6000 bi hev re li wa temaşe dikin. Wayê dî xeberê fehş û çepal û pîs jevre dibêjin zilam pîrek bi hev re kes ji wan re tiştekî nabêje. Hevalê Îzzet Polat niha meala Quranê li ber destê min tune ye ez bê destmêj nikarim rejmê de meala Quranê hebane. Ka tu wê ayetê ji min re binivîsên û ez ê mane wê ji te re bêjim. Suretê Ehzab ayeta pênceha ji min re bişêne û ez mane wê ji te re bêjim. Ji min re bişêne. Ez ji te re bêjim. Dibe 6 sal berê hinek perê toptancî li min e û ez wî nabînim mayê çawa bê. Ya dehaka zemanekî te wî dît tê bidiyê de û te wî nedît hema bi xêra wî bide feqîrekî. Hingî ez ê bêjim ew pere 50 milyon bû. Ê niha ew 50 milyon bêqîmet bûa. Ew 50 milyon hingî mesela çi pê dihat? Çiwalek ard pê dihat. Çiwalek arvan. Ê niha çiwalê arvan bi çiya? Bi 150 milyonî ye. 150 milyonî bide feqîra bi xêra wî û ez ji te re bêjim û tewbe bika ji xwe wextê ku te ne bi zanebûn kiribê ji xwe guneh ji te re nîne. Erê wiha ke tewî dît peyre dîsa divê got bidî de. Hevalê Umûd divê ma axayê midyatê kiya? Hema bila axayê midyatê tu bê hevalê Umûd. Hevalê Mêrdînê aleykum selam. Fêm bû? Axayê midyatê ya axatî jî bê û çi jî bê şivan jî bê tê bimrê. Ya nînokê dirêj erê li mêj tê de çê dibê nego çê nabê. Lê belê heram e. Çê nabê. Ew pîrek zilam nînokê xwe dirêj bikin kêr nayê. Erê herê. Ya em behsa hevalê vîdeo tu çi behsa Hezretî Adem û Litît Litît çi ye ya? Tiştekî wilo me nebîstiye. Tiştekî wilo di Quran û hedîsê de nîne. Ji xwe re bêj kê ji kûdê derxistiya. Adem û Hawa. Xwedê Teala Adem însanê ewil Adem çêkir û ji wî jî jina wî Hawa ev e ji vê pê ve tiştekî dî nîne xilas. Ev zaro hemûyê wan in. Tiştê pûç. Ya di xewnê de însan bi cenabetî bibê rojiya wî xira nabê. Muawiyê kurê Heyda got ya Resulê Xuda ma heqê cîranê mislûm min de çi ya? Pêxember got wextê got cîranê te nexweş ket here serdana wî. Wexta got mir jî here ser cenazeyê wî wa da. Wexta got deyn ji te xwestin deyna bidiyê da. Wexta got feqîr ket here ihtiyacê wî bêne ser serekî lê bida. Heger xweşî û şahî bi ser de hat here bê ser xêrê bê pîroz bê mibarek bê. Heger bela musîbet bi ser wî de hatin, here sebra wî bêne here taziya wî. Kerem ke bi xêr hatî. Welek wenî. Konî maşi. Cihte bil xeyr. Min eyne enta? Sûrî, Sûrî. Min eyne beled Sûrî? Heleb, Heleb. Min cem الصيدلية. هل تعرف بالكردي؟ هل تعرف بالكردي؟ Erê. Naxwe xaniyê xwe ser xaniyê cîranê xwe re bilind neke deqene ba ser qut nebe îla wextê ku iznê bidê tişt nabê. Û nehêle duwê tifka te, duwê sobê, duwê tifikê bi ser de were. İlla. Tu hinekî xwarina xwe şîva xwe tu jê re jî bê. Heke te fêkî ji xwe re kirî hineka be mala wî jî jê re hediye bike. Û heke te nekir jî na xwe bi dizî bibe mala xwe. Mêzêne mêzêne. Ya te tiştek bire mala xwe. Ya bila nebînî ya ku cîrana cîranê te dît hineka bide wî jî. Mesela te sê bi pirteqan anîne malê. Cîranê te dît hineka jê bi belkî wê kêlîkê sê bi pirteqanê cîranê te nînin. Te sevîkek tir û hejîr te anî. Ya bila nebînî. Yani tu naxwazê bidî da. Ê naxwe nehêle bibînî. Û got dît jî naxwe. Hinekê sênîkê tir û hejîr jê re bişêne. Erê. Û bila zaroka te neçê nera jê da yê û ji pêr zarokê wa ve bixwê. Ya niha sêv û pirteqan ê mala cîranê te nîne. Tê yekê bide destê kurê xwe, zarokê xwe wê herine li derve ji pêr zarokê cîrane ve wê xwin û nadine wan. Îdî wê herê malê wê bigirî çima ê me nînin. Ê belkî wê kêlîkê tune, belkî feqîr in ji wan nayê. Yan bişêne ji mala zarokê cîrane re jî. Yan na neyêne ku zaroka te herê li derve virçî wa bikê. Fêmû? Gelek cara yani ev tiştê wilo çê dibe. Tedî dê û bav wê tiştekî kirine destê zarokê xwe de wê hene derva û ji pêr zarokê cîrana bixwin ê belkî ew tişt destê wa de nîne. Wê dî şîreta zarok dibê da û nedine kesî. Yaw ey dê û bav zarokê xwe bielmêne camêriyê bielmêne camêriyê. Gava tiştekî di berîka wî de bê û çû nav hevalê xwe de leyîst û dabê hevalê xwe gava hate malê pê de nexeydin. Mesela dendike pêrene, mewîje pêrene xilas kir da hevalê xwe tê malê dibê ya dê ka hineke dî jî bê ma te çi kir bê wela min da hevalê xwe pê de dixeyî dibê ma te çima dawa. Bila ku bêjê aferim ji te re carê bide hevalê xwe jî deqene bielmê camêriyê. Ya insanê bi cenabetî mesela î bi cenabete û rojiya xwe dewam bike. Rojiya wî xira nabe lê îdî xwe bi cenabetî dihêlê û li mêja wî lê diçe ha wilo guneha. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê ê go êvarî zik têr zikê wî têr bê û cîranê wî birçî bê û pê zanê ya tu zanê ku cîranê te yî birçî ye û tu jî ne xema te bê û tu têr bixwê ev ya çilo ya tiştekî guneh e. Ya hevalê Sadullah tê çilo malê xwe dizê min fêm nekin. Tê malê xwe çilo bidizê ji wê berîkê bike wê berîkê de. Erê erê heval. Gotî bi rojî bê heyra ne kêlokê bixwe du kêloa bixwe. Got karibê bixwe bixwe du kêlo goşt bixwe. Afiyet bê ji te re. Got karibê bixwe bixwe. Peygamber aleyhissalatu vesselam dibê xweş heramiya dûr bikin. Hûn ê bibin herî îbadetkarê însana. Yani însanê herî bêtir ku îbadet bike kî ya? Xwe ji heramiya dûr bike. Ev yek. Lê temaşe min car carna telîka xwe, telîka xwe ser hev ser hev li ekranê bidin. Yani gelê temaşe wan teliya xwe lêxin. Û tişta ku Xwedê kiriye nesîbê te pê razî biba, tê bibê herî zengîn. Zengîn kî ye? Ew ê ku qenaeta wî hebe, bê Xwedê çi dayê da, î pê razî bê. Û qenciyê li cîranê xwe bika, tê bê bawermend. Û ku te hej însana jî kir ji bo Xwedê hejê bika. Tişta ku tu ji xwe re dixwazê ji wan re jî bixwaza, tê bê. Selam aleyküm. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam. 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 Başın, hun çavanın. Sen nasılsın? İyiyim çok şükür sen. Sen bir deyiz. Sen nerelisin? Gaziantep. Ana denge ve naye, denge ve naye. Ses gelmiyor, ses gelmiyor. Divê dayika min şekerê wê hebû rojî nixwar ma wê çawa bikê. Wê rojeke tenê qeza bikê. Erê. Belê gelê temaşevan bi xêra xwe parve bikin. Belê papatya. Fitra mo pera bidê qebûl dibê. Selam aleyküm. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Nasılsın abi? Sağ olun, teşekkür ederiz. Sen nasılsın? Çok şükür ben de iyiyim. Sen nerelisin? Ben aslen Hataylıyım, İstanbul'da yaşıyorum. Ben de Mardin. Memnun oldum. Biliyorum senin Mardinli olduğunu. Ben seni görmüştüm, izliyordum önce. Ha, yani ve sahlen. Yani ve sahlen. Geçen denk geldim. Sormak istediğin soru var mı? Efendim? Soruların varsa soru soru. Sormak istediğin soru vardı. Şimdi ben iş yerindeyim ve dışarıdayım. Sesiniz kayıp olmasın. Ben size daha sonra bağlansam Tamam. takip Tamam. ben seni buradan. Allah Vaktini bölmeyeyim ben seni sonra bağlanırım. Tamam. İnşallah. Tamam. Allah'a emanet. Tamam. Allah Teala alîkariya ebdê xwe dike heta ku ebd jî alîkariya hevdû bikin. Heta ku tu alîkariya birayê xwe bikê wê Xwedê jî alîkariya te kê. Tu alîkariya birayê xwe nekê Xwedê jî alîkariya te nake. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê ku eziyetê bidê cîranê xwe ew eziyetê didê min jî. Ew ê ku eziyetê bidê min weke ku eziyetê didê Xwedê Teala. Selam aleyküm. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu ve rahmetullah. Çavay melle. Baş. Yani hesabı. Hun çavanı. Sağ ol. Kudeş de razı Seyda. Seyda sana birkaç tane sorum olacak ya. Bir dakika bir göğe geçeyim. Rüzgar gelmesin. Seyda geçenlerde baktım birisi sana sordu ki Bitcoin haram mı? Haram dedin de gel. Haram dedin. E Seyda bu Bitcoin nasıl haramdır? Onu bir açıklayabilir misin? Ya Bitcoin Bitcoin perek weke xumarê ye, weke faîzê ye. Perekî wilo bi her hewayê. Hîle û sixtekarî tê de heye, garantiya wî bi her hawayî tune ye. Tu nizanî destê kê de ye. Kî kontrol dike? Di destê kîjan dewletê û şirket û fîrmayê de tu nizanî. Ez ji te re bêjim ku te şîfra xwe winda kir, lê herê wî perê xwe tê ji kê bixwazî? Çû. Perê te çû. Cana Ê Seyda. perê weke qumarê bi temamî tê de dişewitin. Eynî weke qumarê cana bi temamî tê de dişewitin. Ê Seyda mere çi perê xwe dike zêr ew jî tu nebelî bikeve rabe. Bike zêr He? perê te bi temametî zêrê te bi temametî nabe naşewitin. Ana meze te 10 milyar te kirine zêr. He. 10 milyar pere te kirine zêr. Hadi bêjim çend gram zêr pê hat. Çend gram zêr pê hat. Belkî zêrê te hinekî kêm bibin. Zêrê te piçekî kêm. Lê ti carî zêrê te naşewitin. Nayêne sifrê. Lê ew perê Bitcoinê cana tê sifrê. Aynî weke qumarê. Wele Seyda wadê min got Bitcoin heram e. Çikî ez oynê wan ku nayîzim elhamdulillah sadece min jî sadece em dixwazin me bielim yana. Min digot hey Bitcoin heram be ew ê ew ê jî heram be zêr jî û dolar jî merû perê xwe dikin. Seyda perê meret banka de ew çawa ye guneh e ya na? Belê guneh e. Banka pa perê te hiştê. Şixulê. He? Belê belê guneh e. Ê Seyda ez îro ez ji ez ji welatê xerîbî hatime memleketê xwe ez dişixulîm. Ez îro li çolkê mim ez nika perê xwe bikişînim. Fîlmê perê me avêtiye hesabê min di bankê de ew çilo ye. Mecbûrî ew jinabe. Li hesabê xwe razî li ku dihat îmanê dî bikişêne. He. Fehm kir. Seyda ji soruya ki dijî bibêjim. Em yani yanlış fehm nekem ne pê tişkî pîzan dixwazim ki ez xwe bielimin. Ez wer têm yayına tem te godarî dikin. Ev mere bi mere suhura xwe bixwe. û heşa mere xwe cinabet bibe sibê rabe ya da ji bîra mere biçe roja merû dişkê ya na. No no rojî xira nabe. Rojî nabe. İnsanekî di xew de bi cenabetî bibe rojiya wî xira nabe. Û xwe neşişt neşişt heta dereng jî. Bila li mêja wî lê neçe. Bila li mêja wî lê neçe. Dîsa cena wilo bi cenabet mênê rojiya wî xira binî rojî xira nabe. Lê ku li mêja wî lê herê îdî ji bo ku li mêja wî lê çiwa îdî hingî guneh e. Malum e însanê bi cenabet nikare li mêj bike. Walla werê Seyda min dojê melakî dî ji pirsî got cenabet got kare rojiyê bigire got çawa got edê ji bîrê çûbe xwe neşuştibe falan le feqet got guneha wê çawa ye got li mêl ferzê li mêlê derin diye got guneh e. Ha aynı wisa. Rojî xira nabe. Min fehm kir. Wele soriyê min ax ji Seyda. Ava te Xwedê rehetiyê bide û emanetê Xwedê be. Çawa. Ma şevana me dev ji camiyê bernedaya. Em diçine camiyên mêja xwe jî dikin elhemdulillah. Li îdî di camiyê de we'z nemana. Ji dik kal û pîra pê ve kes nayê camiyê. Em ê we'za li kê bikin? Di wextê li mêjê de deh hebê kal û pîr, îxtiyar wê werne camiyê û xilas. Dunya alem di TikTokê de ya. Em ê ên li wê derê we'za bikin. Ma niha vê saetê ha vê saetê kî li camiyê? Camî virt û vala ya. Got bo zemanê li mêjê deh hebê kal û pîr û emeklî, îxtiyar têne camiyê. Ma dev ji camiyê bernedaye. Wekî dî ez ne mala ma. Ez malatiya qedrolî nakim. Ez îmamtiyê nakim ne qedro ne fexrî. Ez ne resmî îmam im. Allah Allah. Hevalê Muhammed Emîn Duman. Siba te jî bi xêr ser çavar ehlen we sehlen. Hevalê Muhammed Emîn gelo dikanê werê weşanê weşana zindî û dikaribê werê wera wala temaşevanê te hezar tunin takîpçiyê te hezar tunin tu nikarê werê. Hezar çê û vane tê hatana. Ka zênekî pirsê bo mêzênim. Rast e ku hinek têne weşanê deng kêm dibê. Belê hevalê papatya. Zêrê got pere gotin malê. Selamun aleyküm hocam. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Min got duruma we çaye hûn baş in inşallah. Selametiye Xwedê ji te razî be. Hûn çawa nin? Hûn jî baş in, rehet in. Walla li ber rehma Xwedê ne seyda. Amê Hecî min ê tiştek ji te pirsî bûne ya. Ez kî dipirsim ama tiştî değişik ji min dibêje. Min got ka ji te bipirsim. Min got ev dome vêga cenabetî li ser min radibe ranabe. Radibe. Min ji kî pirsiye ama yek dibê radibe yek dibê ranabe. Min tiştek ji wan fehm nekir walla. Guhê xwe bide min, guhê xwe bide min. Belê ya min. Ya perde, perde, qalik. Watê ku li ser goşt perde girtibê weke boyaxa dîwara, weke boyaxa hesina. Têm ho erebekê hesinekî boyax dikê. Heger qaplama perde girtibê av naçê binê wê, hingî destmêj û cenabetî çênabê. Weke vê nênoka tê pîrek nênokê xwe boyax dikin oşê. Tê qaplama çêdibê, qaplama newlo. Av naçê binî destmêj awa çênabê. Perde digirê. Perde, qalik, qalûç pê biçê. Lê ava ku niha destê te de ya, ew xwe berdaye nava goşt de. Di binê goşt de ya, di nava goşt de ye, newlo? Belê. Tamam. Ji ber êna xwe destmêja te çê dibe, lê belê dîse guneha. Yanî ne ji bo li mêjê eleqa me ji li mêjê tune ya. Ew dewme tu lêxê destmêja te çê dibe jî lê dîse guneha. Divê ku tu tewbe bikî. A min seyda min tewba xwe kir min gote malekî pir mezin hebû ji Almanya. Yanî Min ji wî jî pirsî ez bağlanmış wî jî bûm. Dibê got tu vê sîldirmîş bikî hanî makîna vê dişewitîne ya. Dibê ew zêdetir gune ye. Çima zerarê dide min diye. Got wisa bê rast e xebera wî ya. Got biêşênê. E wala değişîne ameya jî. Îca ev jî ma wisa dibê toba xwe bike tiştek nabe. Erê. Ame Seyda tême tisê te amo saygılar hayırlı yayınlar. Ez xelkê Diyarbekirî me li Batmanê rûdinê mamo. Ser çavare ahlen ve sahlen. Ser çavnêşê amo. Tême tisê te amo. Hayırlı yayınlar. Ser çavnêşê. Şevana gelê xuşk birayê nêja. Divê gava tu yekî tênê dengê te qut dibê gelî temaşevana rast e newlo. A dibê dengê min qut dibê. Hevalê Mihemed Emîn taqîpçiyê te ku hezar çêbûn. Ha niha dikanê hezar hev taqîpçî got çê bibe. Em karin bi hev re weşanekê bikin pirsa halê hevdû jî bikin tê pirsina ji me bikê. Silav û rêz. Selamu aleyküm. Aleyküm selam. Çawanî xalo tu baş î? Başim canê te saxbê tu çawanî? Başim dest te ramiştim. Tu vê saetê canlî yayînê da çer dikî xalê min? Vê saetê Xwedê ji te razî. Çi dikin em waza dikin. Ma mokewa fenomenê TikTokê tiştê fehş û çepal û pîs û bêedeb û bêheya. Em nabêjin ewan ewan fenomenê TikTokê 24 saeta tê de ne û tiştê fehş û çepal û pîs dibêjin û bi 2 milyon 3 milyon takîpçiyê wan hene 10,000 20,000 li wan temaşe dikin. Ewana tiştê heram û guneh dibêjin. Îmam li vê dirê ayet û hedîsa dibêjin hevalên mezlûm. Belê baş hevalê Duman. Hevalê Muhammed Emin. Baş e qenca. Ev çima wilo bû? يا أيها الذين آمنوا Rabbê Alemê dibe ya eyyuhellezîne amenû Sûretê Nûr ayeta 27 ey ehlê îmanê heta hûn izn û destûrê ji malekê nexwazin nekevine wê Mama tu çawa nî mamo? Esselamu aleykum. Ve aleykum selam ser çava mamo. Çawanin? Elhamdülillah Xwedê ji te razî be tu baş î. Baş im canê te sax. Ama tu jî baş bê. Elhamdülillah baş e. Tu we'zo bû a vedkî? Belê ez we'za dikim. Wa. Ke ha kerem ke pirsê te hebin. Kerem ke pirsê te hebin pirsa bike. Egi pirsê me hebe ez ê wey wegit bijîn Nihat Hatîpoğlu ez ê wa soruya ji te bikim. Bêjim. Tu li Mêrdînê dirînî ne wamo? Belê Kerboran Xelîla, Kerboran Xelîla. Kerboran. Ez ez gelek vîdeoyê te dibînim. Ez çavar ehlen we sehlen. Wege mirov rojî bit. Mêşo hingê vî mirov ve bide rojiya mirov dişkê. No no naşkê. No naşkê. No. Xwedê mama tiştekê bêjim egin niyet û dilê mirov paqij bit mirov her şeklî dikare rojiya xwe bixwe bigrit. Ha tiştekî wilo nîne. Nexêr. Tamam. Em ê li ser vê gotina te em ê hinekî em ê bisekinin. Musada. Bila ez benî bila. Kerem ke. Botiyo. Me got tu botî. No. Ez jî eslê Mêrdînê me lê li Entabê dirînim. Ya gotina xeberdane te weke ya botiya ya. Tu weke botiya diştexilî. Rast e mamo. Mezin. Tu dibêjê te ane te gotine got te got heger niyeta me ho paqij bê em karin rojiya xwe bixwin. Em rojî negirin. Na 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 na. Me got me got heger niyeta me ho paqij bit mirov her şeklî dikare rojiya xwe bigirit. Ez xelet bîm. Ha. Yani mo karê bigire yani. Ha rasta rasta. Ya got dilê te û girtinê hebe tu karê bigirê. Û dilê te tune bê hincet û bahane û berpêk zehf in. Zehf in. Aferin. Min got ewil min çawa fêr kir. Min got qey tu bê got niyeta mo paqij min mo rojî negirê rojiya xwe bixwê. Min wilo fêr kir. No no ez xelet bîm na estağfirullah. Hinek wilo dibêjin. Hinek wilo dibê ya dibê dibê got dilê mo paqij bê ne hewcê tu li mêj bikê ne hewcê tu rojî bigirê ew pîrek pîrek dibê ne hewcê ez xwe binuxmênim ya virra viya ma qey dilê pêxemberê me yî pîç bû rojî digirt. Ma qey dilê pêxember haja yî pîç bû li mêj dikir. Ma eshabî qey dilê wa yî pîç bû li mêj û rojî digirtin. Pîrekê eshabîya qey dilê wa pîç bû xwe dinuxumandin, xwe tesettur dikirin. Ya û ji xwe ku qelbê te yî paqij bê, bêhtir dibe ku tu îtaet û teslîmîyetê ji emr û fermanê Xwedê re bikî. Belê rast e. Belê we ye. Peki mama ez tiştekê bêjim te. Min got. Belê. Nedena hikmeta Xwedê Teala dizanê te wilo got min xelet fêm kir. Ha di wê xelet famkirina min de jî hikmeteke Xwedê hebû. Leqen ez behsa vê meselê bikim. Belê. Her tiştekî de hikmetek heye. Te wilo got min xelet fêm kir. Got min xelet fêm nekiribana min behsa vê meselê min nedikir. Belê rast e, belê rast e. Ev gotina te qebîl dikim, mesela bêjin niyeta me baş e, bona ez misilman im, ne hewce ye. Ya nezina Peygamberê me aleyhi salatu vesselam Peygamberê me aleyhi salatu vesselam dibê Allah Teala li şekl û şemalê we, li bejn û bala we, li mal û milkê we namêzênê. Naxwe li çî we dimêzênê? Li qelbê we û emelê we dimêzênê. Qelb û emel. Gava qelbê te î paqij bê yanî î îman tê de hebe, emelê te, kirinê te jî wê li gorî qanûnê Xwedê bin. Gava emelê te qelbê te î pîs bê, emelê te jî wê pîs bê. Bale rast e. Waya. Vica wagi niyeto mirov nebit mirov bigrit, mirov dibêje serê min têşê, on ez nesoxim, on doktorî gotiye min negir. On wila bi xeletî ve min ovik vexward. Vica em, em hemî misilman yo rojî û nimêj û hemî tiştî em wey dilê xwe dizanî çawa ne. Lê em ji xwe re hêceta çêdikin. Yani mesele ev e. Wege wege 22 salî 23 salî min guneh ne rabî me paşî ve em ez îro bixwim. A mesele ev e. Seydayê min. Baş e, tu min taqîb dike di Facebookê, di YouTubeê, di TikTokê de min taqîbatên min bikim. Ana ne te taqîb dikim ez vîdeoyê te dibînim, ez ji te re yaziyaz dikim. Ê de baş e. Tu tu mînî xweşê de inşallah. Ser çavê min re oxir bê. Sê min mamê ser çavê min xêr û selamet. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hevalê Mêrdînî dibê ez tedawiya kanserê dibînim ma ez rojî bigirim an na. Xwe Teala şîfayê selametiyê ji te re bişênê. Ya wextê got karibê tê girê tu nikaribê negirim. Û gelî temaşevana tu feyda wan nîne zerara wa heye feyda wan nîne. Heval kerem ka. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çawanî başî? Vay canê te saxbê baş e tu çawa yî? Valla saxbê canê te saxbê. Em ê baş in. Tu ji ku de yî? Xoce ez xelkê Entewê me. Ê? Xelkê Entewê. Entabê ser çavara. Eyvallah eyvallah. Tu xelkê kurê yî? Ez jî ê Mêrdînê ma. Mêrdîn ser cebe. Mêrdîn me îro me hevalek rê kir. Qizil Qizil topraxa Mêrdîn ku derê. Erê erê Qizil tepa. He öyle yani. Me şand evir. Baş e. Min got kerem ke pirsê te hebin. Xoce ka ji te re kerem kim. Xoce veka di ser û berî wê hevalekî me li vir tezkere rakir bir. Çû li vir jî lêxist çû se çû li vir bi motorê qeza kir. Va şehîd tife. Yani rehmetî bû. Zanê ku Musliman di di gurbetê de di gurbetiyê de bimrê İnşallah xêreke şehîdbûnê jê re heye. İnsanê ku weka di agirekî de bişewtê di avekê de bixeniqê dîwarek ser de werê qezake ku bê İnşallah ev jî xêra şehîdbûnê ji wan re jî heye. İnsanê li xerîbiyê bimrê ew jî inşallah bi zina Xwedê xêrek ser ji bo wê musîbeta wa xêrek ji wan re heye. Başımdan gözüm üstüne. Eyvallah hocam. Çok çok teşekkür ettim. Hocam bir de bir de bir arkadaşım yorum yazmış da haşa haşa demiş. Kur'an-ı Kerim üstün mü yoksa peygamberimiz mi? Tövbe ya Rabbi. Nega zanê pirseke halo ne pirseke di cihê xwe de ye. Quran kelamê Allah Teala ye û Muhammed jî pêxemberê wî ye. Quran kelamê Allah Teala ye, qanûn û yasa û anayasa Xwedê ye, şerîet û nîzam û sîstema Xwedê ji pêxember re şiyandiye, pêxember jî ji me re dibêje. Yanî muqayeseke wilo mo nake, kîjan ji kîjanê çêtir e. Mo tişekî wilo Erê fehm kir. Eyvallah Xwedê. Eyvallah teşekkür dikim. Te emir istekê te ne xwedê. Ha Xwedê te razî bê ser çavan. Te ji razî bê Xwedê razî bê. Erê mesela hevalekî hevalê Ferîd. Tu tiştekî dibêjê min fêm nekir. Tu dibê ma navbera te û temaşevanê te de ferq heye? Ferqek heye an nîne? Kêmayî. Yani tu behsa çi kêmayî dikî nizanim wala min fam nekim. Ya ana pêxemberê Allah Teala bi hezara 124 hezar zêdetir pêxember hatina lê Xwe Teala navê 25 tenê di Qur'anê de ji me re gotiya. Em navê 25 tenê zanin, navê wayê dinê em nizanin. Kî çi bêje ew bi zanna xwe dibêje. Gelê Peygamber aleyhissalatu vesselam heger got yek bi dizî li mala te mêzênê çavê xwe berdê hindir û da wilo li sirrê te çavê xwe têxê da û tu jî tiştekî bavêjê û li çavê wî bikevê çavê wî kor bikê tu guneh ji te re nîne. Tu guneh ji te re nîne. Deyî gelî temaşewane vî zemanî ne hewcê kes werê li ber pencera te bi dizîn mala te mêzênê. Ji xwe êdî di va TikToka de însan jin û mêr û keç û xû û bira û zarwê xwe sirrê mala xwe vîdeo çê dikin canlı yayînê çê dikin û tavêjine ji dinya alemê re. Êdî ne hewcê kes werê ber pencera te li mala te mêzênê. Ka hûn çi dikin çawa dikin? Ha. Arê, arê, gelê temaşe bana. Ne besa gelê temaşe bana. Em naberekê Ya navê Pêxemberê Xwedê Teala ê ku em zanin 25 in. Ji va 25 a pê va em nizanin. Navê wa Navê 25 tenê Xwedê Teala di Qur'anê de ji me re gotiye. Ji va 25 a pê va em navê tu wekî dî nizanin. Fehmû. Yani kî çi bêjê ev ya zan e yani. Kî çi tiştekî dî bêjê belkî wilo jî belkî ne wilo jî bê. Yani Zerduşt pêxembera ne pêxembera wê dê nizanin. Dibê go wilo jî bê dibê go ne wilo jî bê. Lê welew bila pêxember jî bê. Ma qey Hazreti İsa ma sedî sed ma em nizanin. Elhamdülillah. Mesela ya Zerduşt belkî pêxember e belkî ne pêxember bê. Ê ne vaya Musa pêxember, İsa pêxember, Davud pêxember, Süleyman pêxember. Avana 100% em zanin Kur'anê gotiye pêxember e jî lê dîsa mecbûr e em pêxemberê dawî Muhammed kîjan e em li pey wî herin. Tamam. Xwedê ji we razî bê. Ya gava yek pişikî û got elhamdulillah wê bêje yerhamukallah. Xwedê rehma xwe li te kê. Rehma Xwedê li te bê. Em ê wilo bêjin û êdî em ê bê yehdîne ve yehdîkumullah. Gelî temaşevana Em ê naberekê bidinê zeman.